Good morning, baengh orn ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh oc, beu jienv mbuo yietc zungv nongx nyaanh da'nqaang daaih naaiv leiz-baaix zoux leiz-baaix oc. Meih mbuo maaih a'hneiv hnyouv nyei fai ndorm aqv? Haaix dauh maaih a'hneiv hnyouv? Sekv-sekv maiv dauh oc. Hnangv mbuo da'nqaang duqv daaih bieqc daaih tin-dorngh biauv daaih gapv jienv zoux leiz-baaix ih ndorm se laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz ih ndorm se yie mbuo oix zipv meih mbuo yietc zungv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Laengz zingh meih mbuo daaih zorpc jienv caux yie jauv naaiv zoux leiz-baaix ih ndorm oc. Liuz yie se mv hiuv camv nor, mv hiuv duqv mienh camv nyei gorngv, yie mbuo a'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv daaih naaiv caux mbuo yiem naaiv. Liuz ndaangc mbuo zoux leiz-baaix mbuo koi daux gaux weic, daux gaux weic Tin-Hungh dorh mbuo oc. Our Heavenly Father God, Lord, we thank you for this morning. We thank you for this opportunity that we come before you to be able to praise you and to worship you this morning, Lord God. We thank you for loving us that much, Lord, that you didn't even have to wake us up, but you did, that you wake each one of us up here and to bring us into your house to be able to worship you and to praise you, Lord. May this time of worship be a fragrant offering going up to you, Lord God. May it be a sweet, sweet smell to you, Lord God. May it be pleasing to you this morning. We thank you for loving us that much. We thank you for the opportunity to be able to be in your house together and to worship you and to praise you, Lord God. We ask all this in the mighty name of Jesus, we pray, Lord. Amen. Yie naaic gaax mbuo mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Aengx naaic nzunc mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Mbenc, bun mbuo yietc zungv souv jiez sin. Baeqc buo ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Bun mbuo jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo doiv mingh baaux. Laengz zingh Tin-Hungh. fongc horc guaan. Yie gorx tengx mbuo daux gaux fongc horc. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih gengh longx haic nyei Ziouv. Meih ndorm-ndorm muonz-muonz bun yie mbuo duqv meih nyei en camv haic bun yie mbuo jiu-baang doic dauh dauh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih bun yie mbuo sin zaangc wangc siangx maaih qaqv, yaac aengx maaih gong zoux bun yie mbuo haih lorz duqv nyanc duqv hopv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo oc Ziouv aac. Dongh wuov yie mbuo lorz daaih nyei zinh nyaanh, yie mbuo oix ei Ziouv nyei waac bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc nzuonx dongh wuov Ziouv nyei buonc wuov, liuz bun Ziouv, bun yie mbuo haih duqv deix nyaanh daaih longc tengx Ziouv nyei gong haih duqv nqoi oc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc fongc horc laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Yietc zungv souv jiez sin oc. Laengz zingh Tin-Hungh aac, bun mbuo Ziouv nyei en se gauh mbuo longx aqv. Jiex mingh wuov diuh mbuo borqv jienv baaux. Ziouv, Ziouv Yesu, meih ganh zoux mbuo nyei jauv. Ziouv za'gengh oix ceix fuqv bun meih, hnamv daaih zuqc meih daaih zipv ninh zoux ninh nyei Ziouv nor. Yietc zungv zueiz njiec duqv. Good morning. Good morning. First, I want to speak in English real quick so that way you guys know what's going on. So today there won't be any English service. It'll be a combined service, and everything we're gonna be doing is gonna be all, 90% of it's gonna be in Mien. For you to follow along, you could just read my PowerPoint will be mainly in English, so that for those of you who are like me, right, who Mien is not our, you know, what we're good at or what we speak at home. I mean, we do speak at home, but we're not really good at it. So English is what we use a lot right now that since we live in this country. We live in a time where it's like this, right? My 4-year-old son, you know, we're trying to teach him Mien, and my wife talked Mien to him. He said, oh, well, you know, myself and my wife would try to talk Mien to him. He said, "Mom, Dad, stop speaking Mien to me. Talk Janx to me, please." He at 4 years old, right? So this is the time that we're at now, you know, that Mien is kinda harder for us. But again, you know, this challenged myself to be able to learn Mien and to continue to, you know, speak our language and everything else. So again, there's no combined service this morning. It'll be in English, and everything else is gonna be, you guys can follow along. For those of you Mien are not as good, then through my PowerPoint. So ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx da'nqaang daaih duqv gapv yiem Tin-Hungh nyei biauv mangc Ging-Sou oc. Liuz ih ndorm naaiv se gorngv camv nyei, hnangv yie gorngv a'jang nor wuov, nyei mienh waaic zoqc mv haih camv oc, mv baac tov Tin-Hungh dorh yie liuz tov mbuo daux gaux weic yie caux jienv ih zanc mbuo yiem nyei qangx yiem nyungc deic-bung naaiv ganh nyungc deix oc. Hnangv mbuo dauh dauh hlo yiem naaiv faix deix nor mbuo hiuv nyei aqc nyei oc. Bun yie mbuo naaiv mienh waac mv nangh nungc nor la'kuqv camv nyei aqv. Hnangv yie nyei dorn hnangv jang yie gorngv bun mbuo muangx wuov oc. Nyei dorn ninh duqv 4 hnyangx aqv, yiem biauv yie hoqc njaaux mienh ninh. Mv baac haaix zanc yie gorngv njaaux mienh ninh nor gorngv mienh waac ninh gorngv, meih mbuo mv dungx gorngv mienh bun yie maah, gorngv janx waac nungc janx naaiv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox yie oc. 4 hnyangx ninh hnangv nor gorngv mbuox yie wuov, gorngv, aav, meih hnangv nor haih hiuv biei, meih hnangv nor gorngv naaic heuc nungc janx naaiv deix meih hlo deix meih hnangv gorngv mienh waac aqv. Ninh gorngv yie mv zeiz mienh, yie janx naaiv. Hnangv nor 4 hnyangx nyei fu'jueiv ninh hnangv nor gorngv yie naaiv deic-bung oc nor aqc deix bun mbuo mv baac tov mbuo nungc deix noic juangc jienv zungv mangc deix Ging-Sou hoqc oc. Liuz mbuo jiez gorn ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou hoc-dauh se lungh ndiev nyei nzauv oc. Naaiv nyei hoc-dauh nor gorngv lungh ndiev nyei nzauv. Liuz mbuo mangc nyei Ging-Sou mangc nangv nyei, weic zuqc mangc camv naaiv dangh aqc bie oc. Mangc nangv nyei yietc yiemc hnangv. Matv^taai da'5 zaang da'3 yiemc oc. Liuz yie mborqv an jienv naaiv liemh mienh caux janx mv baac gorngv camv naaic, yie oix mbuo orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv nor. Ih zanc hnangv mbuo gorngv mbuo yiem nyei qangx naaiv, mbuo yiem daaih zanc naaic haaix nyungc zoux bun mbuo mbienc gau oc, especially technology, technology naaiv, computer nyei jauv naaiv, phone nyei jauv naaic zoux bun mienh mbienc gau. Liuz mienh mv nangc dorh mbuo Ging-Sou mingh zoux leiz-baaix aqv. Taux ziangh hoc zoux leiz-baaix nor mbuo fungx la'kuqv mbuo Ging-Sou nor mbuo mv nangc koi mangc aqv, haaix doqc naaiv mbienc nyei buov mangc. Mv baac yie oix mbuo orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv mbuo zuqc jangx jienv Ging-Sou naaic taux jienv bun mbuo mv zeiz gorngv benx buv, mv baac Tin-Hungh nyei waac bun mbuo dauh dauh mienh nungc. Mbuo zuqc dorh jienv mingh liuz, mienh gorngv koi daaih mbuo koi mangc jienv Ging-Sou gorngv nzunc baav mbuo mborqv nor mbuo baeng daaih mbuo haih mborqv dorngc nor, mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo haih mangc duqv gan, mbuo haih mangc duqv zuqc. Liuz mbuo gorngv, o, diex meih gorngv zuqc dorngc naaiv mv zeiz. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv zien jaav nyei waac yiem haaix ndau daaih mbuo gan Ging-Sou mangc, mv zeiz gorngv mienh njaaux mbuo. Gorngv mbuo muangx mienh njaaux nor, nzunc baav mienh haih dorc mbuo dorngc jauv nyei oc. Nor yie oix orn mbuo dauh hnyouv, mv zeiz gorngv haaix dauh oc, orn mbuo dauh nyei hnyouv, dorh mbuo Ging-Sou, jangx jienv mbuo Ging-Sou gengh jienv bun mbuo dauh dauh nungc nyei oc. Hnangv nor mbuo mangc mbuo Ging-Sou, ih ndorm Ging-Sou se yiem naaiv hnangv yie gorngv naaiv yietc yiemc Ging-Sou nangv nyei, yiem Matv^taai da'5 zaang 13 yiemc oc. Again, for the English, everything's gonna be in English, so you guys can just follow along, right? So I'm not gonna explain too much, and most of my points gonna be, you know, bullet points, so that way you guys could be able to follow along and get it. So, all right, so let's read the word of God. Naaiv Ging-Sou waac gorngv se, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor oix zuqc aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo. Father God, Lord, I thank you again for this morning. I thank you for waking us up. I thank you for bringing each one here safely, Lord God. I thank you for the works that you continue to do in each and every one of our lives, Lord God. I know that throughout the weeks we live life, I know that there may be difficulties, there may be things that come at us that may be challenging us. Lord, there may be battles that we go through, Lord God. Lord, right now, as we enter into your house, Father God, will you help us to unload all those things, Lord God. Leave anything that's hindering your word to enter into our heart, Lord God, at the door, Lord. Lord God, take away anything that may block us from hearing you, Father God. That we ask you would have your way in our heart, Lord God, that you would speak to us this morning, Lord, through your Holy Spirit, that we would hear from you, that we would be able to leave this place after the message, Lord God, that we leave knowing that we spent time in your presence, oh Lord God. As I said, always like how Moses did it, Lord God, when he leave your presence, that his face was so shining because your glory is upon him, Lord God, that he had to put a veil so that other people could be able to stand before him, Lord God. Lord, so we ask that you would do that for our brothers and sisters this morning, Lord God. Not what I have to say, Lord, but what you have to speak to each individual in their heart, Lord God, so that they know without a doubt that they have spent some time in your presence this morning, that you have ministered to them each individually, Lord God. Speak to them, help them to be able to hear from you, Lord. We praise you for your goodness. We thank you for loving us, and we ask all this in Jesus' name we pray. Amen. Se mv deix waac mbuo buatc naaiv se benx Yesu zunh doz waac yiem mbong-ningv wuov oc. Deix waac nziex meih mbuo dauh dauh duqv haiz jiex, mv deix waac jangx mbuo doqc cuotv wuov Ging-Sou wuov, mbuo dauh dauh haiz jiex nyei fai? Yie ganh mv baac haiz duqv camv nzunc hnangv oc. Mv baac yie mv duqv zaah mangc ndo deix, haiz camv mv baac mv duqv zaah mangc ndo deix liuz, yiem yie mbenc mv deix Ging-Sou naaiv, yie ganh aengx da'nqaang mingh mangc haiz Tin-Hungh dorh mv deix Ging-Sou bun yie bieqc hnyouv liuz, yie ganh aengx da'nqaang mingh mangc gauh ndo deix liuz, yie oix dorh mbuo da'nqaang mangc deix liuz mangc gaax. Hnangv nor, hnangv mbuo oix bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nzauv naaic benx haaix norm eix leiz dongh wuov Yesu gorngv yiem norm qangx nyei ziangh hoc naaic, ndongc haaix jienv bun mbuo nungc duqv hnangv nor oc. Bun mbuo mangc buatc, yie bun yie zaah mangc buatc taux naaiv da'yietv nyungc, nzauv se benx yietc nyungc bun mbuo haih siou mbuo ga'naaiv nyanc oc. Weic zuqc yiem norm qangx naaiv, ninh mbuo maaih nzauv nor, haih tengx duqv ninh mbuo dorh ninh ga'naaiv nyanc haih siou duqv gauh lauh fai haih dorh ninh ga'naaiv nyanc mingh dorngx gauh go fai. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih nzauv nor, ga'naaiv soux gauh siepv, waaic gauh siepv oc. Liuz, da'nyeic nyungc bun mbuo buatc naaiv nzauv se benx yietc nyungc jaa mueiz yiem mbuo ga'naaiv nyanc deix nyei. Mv maaih nzauv nor, zaamv nyei, mbuo nyanc ga'naaiv haiz zaamv nyei, mv baac an deix nzauv nor haiz maaih mueiz nyei. Liuz yiem norm qangx naaiv, weic zuqc hnangv nor, se hnangv ih zanc nor, nzauv naaiv hec mbuo, mbuo mingh laanh mbuo nongc haaix nyungc nzauv mbuo lorz duqv buatc nzengc. Mv baac yiem norm qangx naaiv nzauv naaiv aqc nyei bun mienh lorz duqv, se benx yietc nyungc jaaix nyei ga'naaiv oc. Liuz mungv fai haaix norm mungv, ninh dorh nzauv mingh taux mungv maaic nor, mungv se, norm mungv naaic se zorqv tax gauh camv, ninh siou duqv nyaanh gauh camv weic zuqc naaic benx jaaix nyei ga'naaiv. Haaix norm mungv haih siou duqv nzauv nyei nyaanh nor, haih duqv benx mienh nyei oc nyaanh naaic, weic zuqc hnamv daaih naaic jaaix. Liuz yiem wuov 2520 hnyangx jiex daaih wuov, mbuo mangc gaax nzauv ndongc haaix jaaix nor, nungc nzauv se, nzauv naaic se nungc bun haih jaauv duqv zinh fai hnangv mbuo mienh zoux gong nor, nor nzunc baav nor nungc nzauv jaauv mienh fai hnangv Roma hungh baeng, Roman nyei hungh baeng mienh wuov deix wuov, nor zoux gong naaic hungh jaa bun nor nyaanh hlaax mv baac bun nzauv zorpc jienv benx nyaanh hlaax, bieqc bun mbuo zieqv duqv gorngv nzauv naaic gengh jaaix haic. Nzauv mbuo mienh zoux gong mienh nyei naaiv deic-bung naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux gong mbuo bietv nyaanh, Janx heuc salary nor, njoux waac naaic heuc salary, mbuo bietv nyaanh nyei nyaanh naaic Janx heuc salary. Salary yiem mangc daaih yiem gorn njoux waac naaic, yiem Latin waac da'nqaang daaih, njoux waac heuc salarium, benx gorngv jaauv nungc nzauv, nungc nzauv jaauv nor, faan daaih gorngv nungc nzauv jaauv nor, hnangv nor mbuo duqv njoux waac yiem salary naaic oc. Bun mbuo zieqv gorngv nzauv naaic haaix jaaix, haaix benx oc. Liuz yiem lungh ndiev naaiv mbuo buatc deic-bung mborqv jaax naaic gauh camv oc. Mbuo buatc mienh mborqv jaax gauh camv jiex naaiv yiem wuov, weic zuqc nzauv mv zeiz jiem oc. Nor mborqv nzaeng naaic weic nzauv gauh camv, mv zeiz jiem, jiem gauh zoqc oc. Liuz yiem mbuo Ging-Sou, mbuo mangc mbuo Ging-Sou nor, mbuo mangc muonc nor, Ging-Sou yietc gorngv duqv yiem 30 nyei dorngx, 30 nzunc mv bei gorngv taux nzauv. Liuz yiem yiemc Ging-Sou da'nyeic Hungh Diex naaiv, da'2 zaang 19 mingh taux 22 yiemc naaiv oc, mbuo buatc E^li^saa ninh zoux yietc norm mba'horngh sic bun mienh buatc, bun deix laangz mienh buatc oc. Ninh nyei mba'horngh sic se hnangv nor oc. Mv deix mienh daaih taux mbuox ninh, mbuox E^li^saa gorngv, Domh Gorx aah, meih buatc yie mbuo laangz naaiv nongx nyei, yaauc nyei, mv baac yie mbuo nyei wuom mv benx, you ndau yaac mv benx, waaic oc. Liuz E^li^saa gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Meih dorh norm siang-nzormc daaih bun yie, aengx caux zorqv nzauv jaax jienv an juov nzormc bun yie. Liuz ninh dorh nzormc daaih bun ninh, oc, deix mienh dorh nzormc daaih bun ninh, ninh dorh deix nzauv mingh dox wuov wuom. Dorh naaic nzauv mingh dox wuov wuom, ninh gorngv se, Ziouv hnangv nor gorngv, Yie zorc naaiv wuom nongx nyei aqv. Yiem naaiv mingh mv maaih daic aqv. Naaiv ndau yaac mv maaih gorngv waaic nyei ndau, benx nongx nyei ndau. Wuom yaac mienh haih hopv duqv oc. Ging-Sou gorngv yiem 22 zaang wuov, gorngv deix wuom naaic cing-nzengc taux ih hnoi nor oc. Yiem norm mba'horngh sic cuotv daaih wuov zanc mienh hopv mv duqv, mv benx, mienh butv baengc oc. La'haaix mv baac yiem naaic daaih aqv, liuz wuov E^li^saa zoux norm mba'horngh sic cuotv daaih liuz aqv, cingx daaih buatc gorngv naaic gengh jienv nyei, gengh nor deix wuom naaic gengh benx nongx nyei oc. Bun mbuo zieqv gorngv, bun mbuo dauh zieqv gorngv nzauv naaic haaix jienv nyei fai? Bun mbuo mangc deix naaiv, bun mbuo zieqv duqv gorngv nzauv naaic gengh jienv nyei bun mienh oc. Liuz hnangv da'nqaang yie, hnangv yie jangx gorngv nor, mbuo da'nqaang mingh mangc da'yietv nyungc wuov gorngv taux wuov nzauv se benx siou duqv ga'naaiv wuov oc. Siou duqv la'haaix wuov. Naaiv se benx jienv jiex nyei yietc nyungc oc. Nzauv nor se benx siou duqv ga'naaiv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm qangx naaic nor mv maaih wuov ga'naaiv mborqv namx bun mbuo dapv ga'naaiv hnangv mbuo gorngv heuc ตู้เย็น, Janx-Taiv heuc ตู้เย็น wuov, se zoux namx nyei ga'naaiv. Nor mv maaih น้ำแข็ง hec bun nor zorqv daaih ganh nor ga'naaiv namx. Nor ga'naaiv naaic haih waaic fai huv. Hnangv nor mbuo gorngv camv jiex nor benx orv lorqc, hnangv orv nor oc. Hnangv meih mv an nzauv nor naaic ninh haih huv siepv oc. Liuz nor hiuv duqv hnangv nor zoux nor, nor zorqv nzauv daaih dox buangv nzengc orv, hiaamx gormx nzengc liuz, an jienv orv liuz, liuz yiem naaic daaih, nzauv se baeng wuom cuotv orv, zoux orv nqaai mingh oc. Liuz hnangv nor cingx daaih mv maaih gaeng, mv maaih baengc haih bieqc duqv wuov orv. Liuz mienh haih nyanc duqv, nqa'haav haih siou lauh liuz aengx haih nyanc duqv oc. Bun mbuo zieqv duqv hnangv nor. Liuz yie gorngv deix naaiv, bun mbuo mangc gaax hnangv nor mbuo benx Giduc mienh naaiv, hnangv nor nungc naaiv daaih beiv taux mbuo nyei maengc oc. Nzauv naaiv hnangv nor haih beiv duqv taux mbuo nyei maengc, haih hnangv nor haih siou duqv wuov, siou duqv ga'naaiv nyanc lauh fai haih siou duqv mv bun gaeng bieqc wuov orv naaic, hnangv nor beiv daaih mbuo hnangv naaiv nungc duqv oc. Hnangv yie gorngv a'jang nor gorngv nzauv se benx siou duqv orv, liuz zoux gaeng mv haih bieqc duqv orv. Janx gorngv hostile, hostile, hostile naaic se aqc nyei, ninh mv haih mbengx duqv bieqc fai zoux duqv nyei bun gaeng haih bieqc duqv naaic oc. Bun mbuo bieqc hnyouv duqv gorngv hostile naaic hnangv nor naaic nor, gaeng nda'haaix oix bieqc taux orv mv baac ninh bieqc mv taux weic zuqc nzauv sorqv nzengc wuom, mv maaih hnyouv bieqc duqv, ninh bieqc mv taux, bieqc mv duqv orv. Mbuo Giduc mienh, mbuo mv baac zuqc hnangv nor oc, hnangv nzauv naaiv, mv dungx bun zuiz daaih haih bieqc duqv mbuo nyei maengc. Zeiz nyei fai? Mv dungx bun zuiz haih bieqc duqv mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor haih zoux duqv hnangv nor? Mbuo zuqc hnangv wuov ndunh orv nor, zuqc nzauv gomv buangv nzengc wuov. Yie mv zeiz heuc mbuo nzuonx mingh dox nzauv an mbuo ganh oc. Yie gorngv mbuo nzuonx mingh mangc Ging-Sou caux jienv Yesu jiu tong. Zeiz nyei aqv. Nungc Yesu yiem jienv yiem mbuo nyei maengc jiex wuov dauh aqv. Hnangv nor zuiz daaih mv haih hoic duqv mbuo oc. Mbuo dauh dauh oix zuqc mauv Yesu yiem mbuo nyei maengc, buangv nzengc mbuo nyei maengc liuz cingx daaih zuiz mv haih zuqc mbuo oc. Liuz, waac naaic hnangv jiex yie gorngv nor, mbuo hnangv nor haih zoux duqv wuov, zuiz mv haih zuqc mbuo, bun mbuo mangc taux nor, gauh camv nor se heuc mbuo oix zuqc jangx jienv hnoi-hnoi jiu tong caux Tin-Hungh. Jiu tong se gorngv benx daux gaux, mbuo daux gaux Tin-Hungh. Daux gaux naaic jienv nyei oc, bun mbuo dauh dauh mienh, meih mbuo funx gaax hnangv meih mbuo maaih fu'jueiv, meih mbuo maaih domh mienh nyei. Hnangv meih caux meih fu'jueiv fai caux meih domh mienh mv jiu tong nor, meih mbuo maaih haaix nyungc, janx gorngv relationship caux ninh mbuo, yie mv haih faan benx mienh waac oc. Meih mbuo maaih nyungc horpc fai jiu tong horpc caux meih mbuo hmuangv doic, gorngv meih mbuo mv caux nor hnoi-hnoi gorngv waac naaic. Mbuo Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv ninh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo zuqc jangx taux naaic gorngv ninh benx mbuo tin-dorngh Diex nor, mbuo hnoi-hnoi zuqc caux ninh jiu tong. Cingx daaih mbuo daaih maaih horpc hnyouv caux ninh daaih haih duqv horpc oc. Jiu tong se benx daux gaux nyei jauv. Yietc nyungc daux gaux mv baac da'nyeic nyungc mbuo zuqc mangc ninh waac zeiz nyei. Mbuo mangc ninh waac, doqc Ging-Sou, mbuo lorz qangx doqc Ging-Sou. Ziex dauh mienh ninh sienx Tin-Hungh naaic, sienx longx nyei qangx hnangv mba'hnoi nzunc nyei daaih zunh doz naaic. Tin-Hungh longx nyei qangx nor, ninh oix gan Tin-Hungh haaix nyungc horpc nyei, mv baac yietv taux aqc nyei qangx naaic, ninh gorngv, yie mv haih yiem naaic weic zuqc Tin-Hungh gorngv duqv ndaic, gorngv ninh ndaic henv, mv baac ninh mv haih tengx yie. Weic zuqc ninh mv haih yiem naaic, ninh mv maaih souv wuonv yiem Tin-Hungh hnangv nor, yiem jiu tong caux Tin-Hungh mangc, aengx caux mangc ninh waac. Ninh sienx fim naaic, ninh sienx fim bangc ganh dauh sienx, bangc fin-saeng dorn wuov sienx fai bangc ganh dauh gorngv taux Ging-Sou mbuox ninh mbuo hnangv. Janx maaih joux waac nor gorngv personal. Personal naaic benx nitv fatv meih ganh caux ninh, mv maaih ganh dauh yiem mbuo oc. Personal naaic hnangv nor, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh longc bangc ganh dauh sienx. Mbuo dauh dauh mienh naaiv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc bangc mbuo ganh caux Tin-Hungh. Nor mbuo daaih zuqc maaih qangx jiu tong caux Tin-Hungh yiem daux gaux, caux mangc ninh waac, caux hoqc. Mbuo mangc ninh waac caux hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou liuz mbuo doqc liuz se gorngv yiem mbuo nqorngv-famv, mv baac mbuo aengx dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Zeiz nyei. Ziex dauh mienh naaic maaih hiuv duqv camv gorx oc. Janx naaic meih mangc Janx zaah Ging-Sou la'haaix naaic, ninh hiuv duqv camv gorx, hiuv duqv gorx ndo gorx. Mv baac ninh maiv sienx weic zuqc ninh hiuv, mv baac ninh maiv sienx weic zuqc ninh mv maaih longc yiem ninh maengc. Mbuo zuqc dorh longc yiem mbuo maengc, mbuo cingx daaih haih zoux cuotv daaih yiem bun ganh dauh longc duqv oc. Fih hnangv nyei mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc hnangv nor. Mbuo longc ninh waac yiem mbuo nyei maengc se funx gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Liuz yie aengx sienx taux gorngv Yesu gorngv mbuox deix waac njaaux mienh naaiv, ninh mv zeiz gorngv bun mbuo ganh sienx Tin-Hungh mienh hnangv oc. Gorngv heuc mbuo siou wuonv nyei jauv naaic, siou longx nyei jauv naaic, mv zeiz gorngv siou bun mbuo ganh hnangv. Mv baac bun mbuo siou wuonv yiem zuiz nyei jauv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, bun mbuo dauh dauh duqv oc, duqv zipv oc. Mbuo dauh dauh oix zuqc tengx doic siou wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Hnangv mbuo juangc sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo dauh dauh. Zeiz nyei, relationship naaic benx personal, mbuo ganh dauh dauh. Mv baac benx jiu-baang naaiv, mbuo benx yietc norm hmuangv doic, mbuo zuqc tengx doic, laanh tengx laanh siou wuonv, mbuo zuqc tengx laanh orn laanh souv wuonv yiem Ging-Sou, yiem Tin-Hungh oc. Cingx daaih mbuo cingx daaih haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor liuz, mbuo cingx daaih haih dorh daaih longc duqv weic zuqc mbuo jiez gorn yiem mbuo nyei maengc, mbuo longc yiem mbuo ganh liuz, nqa'haav mbuo dorh mingh orn mbuo ganh nyei doic nyei hnyouv. Mv zeiz mbuo doic, mv baac yiem mbuo ganh nyei jiu-baang gu'nyuoz orn doic, tengx doic hlo faaux, zeiz nyei fai? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih buangh zuqc kouv, yie yaac buangh zuqc kouv. Meih buangh zuqc a'hneiv, yie yaac buangh zuqc a'hneiv. Mbuo nyei jiu-baang maaih mienh buangh zuqc kouv, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh buangh liuz mbuo yiem ga'hlen mangc hnangv. Ninh mbuo buangh zuqc kouv, mbuo zuqc caux fih hnangv nyei caux ninh mbuo nzauh. Ninh mbuo buangh zuqc nzauh nyei qangx, mbuo caux ninh mbuo nzauh. Ninh mbuo buangh zuqc nyiemv nyei qangx, weic zuqc mbuo juangc sin yiem, mbuo zuqc caux jienv ninh mbuo nyiemv, weic zuqc mbuo naaiv benx yietc norm sin, juangc yietc norm sin yiem mbuo nyei Ziouv. Ziouv dorh mbuo daaih. Yiem da'yietv Ko^lin^to 10 zaang wuov oc, ninh Ging-Sou njaaux taux mbuo Giduc mienh aah, oix zuqc hnangv nor yiem, hnangv nor act naaic joux waac naaic haaix faan hnangv nor, mbuo nyei eix leiz hnangv nor zoux yiem naaiv lungh ndiev naaiv bun mienh, mv zeiz gorngv bun mienh sieqv buatc, mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor zoux, ninh njaaux mbuo hnangv nor yiem naaiv lungh ndiev naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor yiem wuov oc. Liuz yiem naaic gorngv mbuo maaih qangx mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to 10 zaang wuov ninh mbuox taux naaic oc. Taux mbuo hnangv nor haih tengx laanh fai orn laanh liuz mbuo hnangv nor haih biu mengh cuotv bun ganh dauh benx zorng-zengx bun ganh dauh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo biauv jauv oc. Liuz tov zuiz oc, yie aengx mangc deix dienv naaiv weic zuqc gorngv gorqv-mienh waac liuz. Liuz da'nyeic, liuz mbuo mangc mingh wuov, da'nyeic norm se gorngv taux nzauv jaa mueiz hnangv jiex gorngv nor wuov oc. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv nzauv se siou ga'naaiv, da'nyeic nzauv jaa mueiz. Ninh nzauv se dorh haaix nyungc ga'naaiv zaamv daaih liuz, hnangv mbuo jaa nzauv naaic, gorngv maaih deix mueiz gorngv kuv deix oc. Mbuo mangc Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv nyei. Yiem Yopv 6 zaang 6 yiemc ninh hnangv nor gorngv, maiv maaih mueiz nyei ga'naaiv maiv aengx nor maiv maaih mueiz nyei ga'naaiv, aengx zuqc haiz duqv nzaaih daaih fai? Yie faan benx Janx nor, mv baac basically ninh hnangv nor gorngv gorngv se haaix nyungc ga'naaiv maaih mueiz nyei ga'naaiv nor, mbuo haih zoux duqv nzaaih daaih fai nyei fai? Jai-jauv mangc nor, jai-jauv naaic, ninh ganh maaih ninh nyei mueiz nyei fai? Nor oc. Wuov, yiem Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv nzauv se haih jaa mueiz yiem mbuo ga'naaiv nyanc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo haih jaa mueiz yiem ganh dauh mienh nyei maengc caux jienv. Mbuo naaiv jaa mueiz yiem ganh dauh nyei maengc. Mbuo jiex yietv nyungc se benx hnangv mbuo gorngv taux mbuo sienx fim nyei jauv. Mbuo haih nzengc mbuox taux mbuo, mbuo nyei zingh ginx fai mbuo sienx fim nyei jauv, mbuo hnangv nor duqv orn-lorqc yiem ndau daaih oc. Mbuo nyei orn-lorqc mbuo duqv daaih se yiem mbuo nyei Ziouv daaih, yiem ninh qaqv daaih. Mbuo nyei orn-lorqc naaiv se gorngv mbuo ganh duqv daaih, mv baac yiem Ziouv caux yiem ninh qaqv daaih. Mbuo mangc naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc waaic nyei jauv cuotv faaux hiaangx jienv mingh oc. Mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc hinc cuotv longx nyei jauv bun mienh haih duqv buatc Tin-Hungh. Mv zeiz nor, ziex dauh mienh mangc naaic, mangc lungh ndiev naaiv, mangc haaix ndau, mangc kaux, mangc hnyouv nor, mangc daaih gorngv, naaiv daaih buatc waaic jienv mingh hnangv, naaiv mv maaih hnyouv longx. Da'faanh Tin-Hungh mienh mv souv jiez sin daaih hinc cuotv longx nyei jauv nor, mv maaih dauh haih duqv buatc longx nyei jauv oc. Ninh mv hiuv duqv gorngv Ziouv naaic, mbuo nyei Ziouv naaic zien yiem zien nyei nangh nyei fai, ninh mv hiuv duqv naaic weic zuqc maiv dauh hinc deix jauv cuotv. Hnangv nor mbuo jaa mueiz nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix baav mienh naaic weic zuqc ninh yiem gorx guenx aqv, hnangv nor guenx yaac, ninh zanc yaac buatc waaic nyei jauv mv hiuv duqv longx. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo mv souv longx, mv souv wuonv bun mienh buatc taux longx nyei jauv nor, ninh daaih hnamv gorngv naaiv lungh ndiev naaiv daaih maaih waaic hnangv, maiv maaih yietc nyungc longx. Zeiz nyei fai? Hnangv nor mbuo daaih zuqc sienx, mbuo zuqc souv longx benx yaac hnangv a'jang yiem Ging-Sou mbuo doqc naaiv da'nyeic zaang gan jienv mingh mbuo buatc ninh gorngv taux dang, beiv taux dang oc. Ih zanc mv kang naaiv beiv taux nzauv. Yie mv mangc taux dang, dang ganh kang naaiv gorngv gorx-ndo mv baac beiv taux dang nyei jauv naaic hnangv ninh gorngv nor, haaix dauh diemv dang daaih liangc an jienv gorn-ndoqv dorh nqaaix gomv jienv fai? Mv zeiz hnangv nor, mbuo diemv dang naaic mbuo baac baac dorh daaih an dorngx hlang nyei, an njang nyei bun mienh buatc. Beiv bun mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh diemv dang yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo se benx njang nyei dorngx, njang nyei dorngx yiem hmuangx nyei lungh ndiev mienh haih mangc duqv buatc. Zeiz nyei. Yiem buonv sou nor, fu'jueiv fu'jueiv sou wuov heuc Sam I Am nor, benx Doctor Seuss nyei sou. Buonv sou maaih dauh gorngv diuh gouv nor gorngv taux maaih dauh lomh miu naaic, ninh mv nyanc jiex jai-jaux caux wuov ham naaic se dungz orv nor zoux nqaai daaih wuov oc. Ninh mv nyanc jiex maeng nyei dungz orv caux jai-jaux maeng caux dungz orv hnangv nor, liuz ninh hiuv duqv ninh mueiz. Mv baac nqa'haav hingv dauh orn ninh liuz ninh seix liuz ninh duqv mueiz liuz ninh hiuv duqv ndongc haaix kuv. Daaih hnangv mbuo nyei maengc nor, mienh fungx mangc buatc hmuangx hnangv. Da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh bingx jienv mbuo nyei njang nor, mienh daaih zieqv duqv hmuangx hnangv. Liuz nqa'haav mbuo bungx njang cuotv nor, ninh haih duqv buatc, duqv buatc longx, duqv buatc njang oc. Liuz, nduqc nyungc bun mbuo jangx taux, caux jienv wuov, mbuo jaa mueiz mv baac nzunc baav naaic mbuo zoux naaic mv dungx zoux camv jiex ndaangc. Deix nyei. Hnangv meih mbuo hnamv gaax oc, wuov zanc lunx wuov, yie jangx zuqc maaih mienh zoux janx gorngv prank nor, zoux jatv nyei jauv wuov oc. Maaih deix baav mingh lungh ndorm zanc meih nyanc hnaangx nor, maaih nzauh ndongh don jienv mbu'ndongx nor zorqv nzauv daaih koi nqaaix daaih. Liuz ninh mv nangc ndipc liuz don jienv lorngx jienv liuz, bun nqa'haav dauh mienh mv daaih ninh mv hiuv hnyouv ninh taux daaih dox nzauv an ninh ga'naaiv nyanc naaic. Yietv dox yietv kung ndongc nor, nzauv hiaamx buangv nzengc ninh ga'naaiv nyanc mingh nor. Liuz, meih mbuo hnamv daaih deix ga'naaiv naaic benx nyanc nyei. Dauh mienh oix nyanc deix ga'naaiv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv nzauv naaic mbuo an camv jiex ndaangc naaic, ninh nzaaih daaih mienh yaac mv oix. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo benx dang njang mv baac nzunc baav naaic mbuo haih zoux camv jiex ndaangc nyei oc. Mbuo haih zoux daaih bun mienh youx mbuo nyei. Mbuo nyei jienv jiex bun mbuo dauh dauh naaic, mv oix nongc mbuo ganh nyei hnyouv daaih dorh mbuo mingh tengx mienh. Gorx-jienv jiex mbuo zuqc caux jiu, hnangv yie gorngv nor, caux Tin-Hungh jiu tong, bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo, liuz mbuo cingx daaih haih dorh duqv ganh dauh mienh. Mbuo nongc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, cingx daaih haih dorh duqv mienh daaih sienx Tin-Hungh oc. Gorngv mbuo oix bangc mbuo qaqv, bangc mbuo nyei mauv nor, naaic mbuo an nzauv camv jiex ndaangc mi'aqv. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx zoux deix jauv, mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo horpc zuqc tengx nyei, mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv bangc Tin-Hungh, nungc Tin-Hungh nyei qaqv dorh mbuo, cingx daaih mbuo haih tengx duqv ganh dauh, hinc njang bun ganh dauh, se norm mienh haih youx nyei oc. Yie jangx zuqc maaih norm qangx naaiv yietc lunx nyei ziangh hoc wuov, maaih mienh oc, yie se ceux nyei, maaih mienh, yie maaih mienh sienx Tin-Hungh longx wuov, ninh oix dorh yie sienx Tin-Hungh. Ninh wuov zanc-zanc hnoi-hnoi aapv gorngv, Ov, meih zoux hnyungv mingh zoux leiz-baaix, meih mv zoux hnyungv zoux hnyungv. Aapv gorngv gau naaic yie zuqc youx. Yie nyei hnaanh ndo yiem nyei hnyouv ninh ganh oix mingh zoux leiz-baaix, oix mingh nyei, mv baac mienh zoux duqv camv jiex ndaangc, mienh zoux bun mbuo youx nyei. Mbuo zuqc zoux, zoux duqv horpc gaux hnangv maaih mueiz nor mienh oix hnangv oc. Weic zuqc mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv yie gorngv mbuo bangc mbuo ganh nor, mbuo haih zoux bun mienh ndortv hnyouv hnangv nor. Yie hiuv duqv dauh mienh nyei, ninh nyei intention, ninh nyei mauv naaic gengh nongx nyei. Mbuo dauh dauh oix mienh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo nyei mauv naaic za'gengh nongx nyei. Mbuo oix ninh mbuo sienx weic zuqc mbuo mv oix ninh mbuo buangh zuqc kouv. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo zuqc bangc mbuo nyei Tin-Hungh, mv zeiz bangc mbuo ganh. Gorngv mbuo bangc mbuo ganh nor, mbuo zoux dorngc mi'aqv. Liuz mbuo zoux bun mienh ndortv hnyouv dangh oix lorz Tin-Hungh. Maaih ziex dauh mienh youx mbuo Tin-Hungh mienh laaix hnangv nor gorngv, mbuo gorngv heuc mienh hnangv nor zoux, heuc mienh daaih sienx, aapv gorngv mienh youx mbuo nyei aqv. Mbuo zuqc lorz horpc fih ndongc nyei daaih liuz nor dangh youx, mv baac nor hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi nor gengh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nor daaih lorz hnangv nor. Mv baac mbuo mv la'kuqv, mbuo daux gaux jienv bangc mbuo nyei Tin-Hungh oc. Dorh mbuo. Liuz, da'faam nyungc se gorngv taux nzauv se zoux bun mbuo jaang nqaai fai ngorc oc. Jaang nqaai, thirst se janx gorngv thirst naaic benx jaang nqaai, mv baac mbuo naaic haih zoux duqv ngorc oc. Liuz hnangv janx yie gorngv da'yietv nyungc mbuo zieqv duqv gorngv nzauv se zoux bun mbuo haih siou duqv ga'naaiv ga'lauh fai haih siou duqv ga'naaiv. Da'nyeic nyungc se nzauv jaa duqv mueiz. Da'faam nyungc se nzauv haih zoux duqv bun mbuo ngorc fai jaang nqaai. Zien nyei fai? Yie haiz diuh gouv nor oc, ninh mbuo maaih mienh doqc Ging-Sou guanh, fiuv guanh faix wuov oc, nor doqc Ging-Sou guanh nor taux yiemc Ging-Sou nor gorngv se, meih Ziouv Yesu gorngv se meih mbuo se benx nzauv yiem naaiv lungh ndiev. Nor taux yiemc Ging-Sou, nor yietc zungv corng mangc gaax yiemc Ging-Sou naaiv, nzauv naaic benx haaix nyungc hnangv mbuo zanc gorngv taux nor. Maaih dauh sung buoz gorngv, Ov, nzauv se haih jaa mueiz yiem wuov ga'naaiv nyanc. Maaih dauh gorngv, Ov, nzauv se haih siou duqv wuov. Maaih dauh gorngv, Nzauv se haih zoux naaiv, haih tengx duqv wuov, tengx duqv naaiv oc. Liuz maaih dauh sieqv nor, gorngv ninh sienx Tin-Hungh ndo nyei oc, ninh gorngv se nzauv se haih jaa duqv mueiz. Bun mbuo daaih zieqv duqv gorngv naaiv gengh benx zien haic nyei waac. Mv zeiz gorngv jaa duqv mueiz mv baac benx zoux bun mbuo hnyouv nqaai, zoux bun mbuo ngorc fai zoux bun mbuo jaang nqaai oc. Naaiv gengh benx zien nyei waac. Ninh gorngv ninh deix waac deix nor fiuv guanh mienh zueiz yie dauh dauh sekv nzengc zueiz jienv hnamv taux yie ganh nyei maengc, yie ganh zoux nyei sic, taux ih zanc naaiv haih zoux duqv ganh dauh ngorc Tin-Hungh fai jaang nqaai yiem Tin-Hungh nyei fai? Jaang nqaai, jaang nqaai, jaang nqaai nyungc laengz zingh. Nqaai, ih zanc nyei jaang nqaai lorqc. Liuz mbuo jaang nqaai taux Tin-Hungh oc, hnangv nor bun mbuo zieqv duqv naaic, mbuo ganh naaic taux mbuo ganh ni, mbuo haih zoux duqv ganh dauh jaang nqaai taux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Ih zanc naaiv gengh benx yietc norm waac ndo nyei dauh sieqv gorngv taux bun mbuo ganh hnamv. Mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo yiem nyei maengc naaic, mbuo haih zoux duqv ganh dauh jaang nqaai taux Tin-Hungh nyei fai, fai ngorc mbuo nyei Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnangv naaiv zoux duqv bun mienh haih ngorc duqv taux Tin-Hungh. Yiem mbuo yiem nyei maengc, mienh haih mangc buatc duqv nyei. Mangc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, gorngv meih gengh sienx longx gan longx Tin-Hungh nor, meih maaih orn-lorqc, meih maaih a'hneiv, meih maaih maaih lamh hnamv, liuz meih yaac haih hnamv ganh dauh, meih haih hinc hnamv bun ganh dauh mienh oc. Liuz mbuo hinc duqv cuotv deix naaic, mienh buatc deix jauv nor, dongh nor buangh zuqc kouv nyei qangx fai dongh nor qiemx zuqc nyei qangx, dongh nor buangh zuqc aqc nyei qangx, dongh nor maiv orn-lorqc nor zoux hnyouv, aav, meih naaic zoux hnyouv nor, buatc maaih hnyungv meih buatc sic cuotv meih mv baac meih zoux hnyouv haih maaih orn-lorqc yiem meih naaic. Dongh naaic aqv, Tin-Hungh koi qangx bun meih duqv haih mbuox nor taux meih nyei orn-lorqc yiem haaix ndau daaih. Mv zeiz meih mv zeiz duqv deix orn-lorqc yiem meih doqc ndau sou, janx gorngv self-help book daaih fai, mv zeiz gorngv meih haiz ganh dauh njaaux meih daaih fai, mv zeiz gorngv meih mangc buatc TV, mienh nyei gouv njaaux gorngv o orn-lorqc meih zuqc hnangv nor zoux fai. Mv baac meih orn-lorqc naaic se yiem tin-dorngh Diex daaih, yiem wuov mbuo nyei Ziouv Yesu hinc cuotv yiem mbuo maengc daaih. Dongh naaic aqv, mbuo haih maaih qangx haih koi taux mbuo nyei Ziouv bun mienh, liuz mienh haih zipv duqv naaic. Liuz aqv, ninh mbuo yaac haih duqv zipv taux naaiv liuz yiem naaic mingh wuov nqa'haav hingv nor jaang yaac maiv nqaatv aqv oc. Yiem laengz zingh. Yiem wuov Yo^han Sou da'feix zaang, Yie mborqv dorngx guaax wuov. So the verse is on John 16:33. O, naaic mv zeiz naaic, yie mangc dorngx naaic nziex da'nqaang. Yie mv duqv mborqv kangv, but I didn't put this on, but in John chapter 4, verses 5 through 14 is the story of the Samaritan woman where Jesus walked to Galilee and he met a Samaritan woman at the well, and that's what I'm gonna be sharing on that part. So, yiem naaiv Yo^han da'feix zaang da'hmz yiemc mingh taux 14 wuov, yiem naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu mingh Gaa^li^li Deic-Bung wuov oc, ninh yangh jiex norm Saa^maa^ri Deic-Bung liuz, ninh duqv dingh norm mungv heuc Sai^kor, Sai^kor wuov oc, ninh dingh norm mungv naaic liuz, ninh buangh taux sieqv, maaih dauh sieqv dorn nor, ninh mbuo i dauh duqv gorngv waac caux doic jiu tong. Liuz ninh mbuo gorngv taux wuom nyei jauv, gorngv taux jaang nqaatv nyei jauv, gorngv yie bun nyei, ninh gorngv heuc wuov dauh sieqv dorn dorh deix wuom bun, ndamv baeng deix wuom yiem wuov ga'ndiev wuov, baeng deix wuom bun ninh hopv nor. Liuz ninh mbuo gorngv waac jiu tong mingh jiu tong daaih liuz, nqa'haav Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh se gorngv, meih hiuv nyei, mv deix wuom meih mbuo hopv naaiv, meih mbuo jaang se nqaatv nyei. Mv baac yiem yie bun nyei, yiem, mv baac haaix dauh hopv wuov deix wuom dongh wuov ninh bun daaih wuov nor, ninh maiv nqaatv, ninh maiv nqaatv aqv nor, ninh jaang yaac maiv nqaatv aqv. Yiem wuov 14 zaang wuov naaic yie gorngv naaic oc, mbuo mangc taux naaic gorngv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv zeiz nyei, wuom naaic tengx duqv mbuo dangh hnangv. Mv baac yietc liuz mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, ngorc nyei jauv naaic, da'faanh mbuo maaih Tin-Hungh nor, yiem naaiv mingh mbuo mv zuqc ngorc, mv zuqc nqaatv aqv, weic zuqc Tin-Hungh bun nyei se gorn longx jiex yietc zungv lungh ndiev nyei oc. Hnangv mbuo dauh dauh mienh qiemx zuqc, hnangv mbuo dauh dauh mienh jaang nqaatv fai gorngv mbuo qiemx zuqc wuom fai qiemx zuqc ga'naaiv daaih tengx mbuo hopv liuz zoux mbuo mv nqaatv nor wuov oc. Naaic aqv, se hnangv nor Ziouv Yesu gorngv dongh naaiv, mbuo qiemx zuqc se lingh wuonh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc zoux mbuo jaang mv haih nqaatv. Naaiv se yiem lingh wuonh nyei jauv beiv taux, mv zeiz gorngv gengh zien jaang nqaatv wuov oc. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih duqv hopv liuz Tin-Hungh nyei wuom nor, mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh nor, yiem naaiv lungh ndiev mingh nor, mbuo mv maaih taux ngorc deix jauv. Liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv mv maaih deix ngorc nyei jauv nor, hnangv nor yiem naaiv mingh wuov doqc aqv, ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv daaih fih hnangv nyei gorngv benx nzauv nyei jauv, hnangv mbuo gorngv taux nzauv naaiv, yiem nzauv nor, ninh mbuo nqaatv ngorc, mv baac yietv buangh zuqc Yesu yiem ninh mbuo maengc, meih maaih nzauv zoux jaang nqaai fai nqaatv, mv baac meih duqv zipv liuz Yesu, meih mv maaih deix qangx aqv, meih mv maaih nyungc jauv aqv, mv maaih hnyouv waac, waac haih gorngv duqv gorx-ndo, bun yie gorx-ndo bun mbuo lorqc, mv baac bun ninh mbuo zipv duqv, bun mbuo mienh zipv duqv deix jauv nor, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh haih zipv duqv orn-lorqc, haih zipv duqv a'hneiv nyei jauv, haih zipv duqv maaih lamh hnamv nyei jauv bun mingh mangc wuov ndaangc nyei fai liuz bun mbuo yaac haih hinc cuotv, gorngv mbuo zipv duqv Tin-Hungh nor, mbuo yaac haih hinc cuotv deix fih hnangv nyei bun ganh dauh oc. Liuz bun mienh yaac mangc duqv buatc gorngv ninh mbuo buangh nyei jauv naaiv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, Tin-Hungh tengx nzengc aqv, Tin-Hungh tengx jaa nzengc aqv. Ninh mbuo mv zuqc buangh deix jauv, mv zuqc buangh taux naaic aqv. Hnangv Yo^han 16 zaang, yiem naaiv mborqv naaiv 16 zaang 33 yiemc, Ziouv Yesu njaaux ninh sai-gorx liuz ninh mbenc ninh mbuo nqa'haav Ninh lamh faaux tin-dorngh wuov, ninh mbenc ninh mbuo, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo yietc zungv deix jauv naaiv, yiem yie meih mbuo haih maaih orn-lorqc. Yiem naaiv lungh ndiev meih mbuo se haih buangh ziex nyungc la'nyauv nyei jauv. Mv baac gunv take heart se gunv zungx, gunv zoux dangv hlo fai gunv zungx hnyouv wuov orqc. Meih mv zuqc ndortv hnyouv, heuc mbuox mv dungx ndortv hnyouv. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv yie hingh jiex mi'aqv. Ziouv Yesu nor gorngv, hnangv mbuo bieqc hnyouv, hnangv mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mv gunv yietc zungv hnangv mbuo buangh zuqc yaac baac, Ziouv Yesu caux mbuo yiem wuov. Mv gunv maaih hnyouv la'nyauv zuqc mbuo mv baac Ziouv Yesu caux mbuo yiem wuov, mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo maaih maaih lamh hnamv, haih mangc duqv mingh wuov ndaangc. Liuz, yie ganh nyei sienx, yie ganh nyei hnamv yaac baac, yie ganh nyei hnamv yaac fih hnangv nyei gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv, hnangv mbuo benx witness se benx zuangx-zengx fai gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, jienv jiex bun dauh dauh mienh naaiv, dongh buangh zuqc aqc nyei qangx naaiv oc. Buangh zuqc aqc nyei qangx liuz meih mv zeiz gorngv mv deix waaic nyei jauv haih dorh mbuo njiec fai mv baac bun mbuo haih souv wuonv, bun mbuo haih maaih orn-lorqc yiem deix jaav qangx nor. Dongh naaic weic zuqc mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Dongh naaic aqv, mbuo haih nongc naaic daaih orn duqv ganh dauh, yaac benx yietc norm nongx haic nyei witness fai zuangx-zengx bun ganh dauh zipv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv ndongc haaix hlo ndongc haaix henv, haih dorh duqv mbuo jiex mbuo buangh zuqc nyei jauv oc. Liuz dauh dauh mienh hnangv cingx yie gorngv nor wuov, dauh dauh mienh buangh zuqc aqc nyei jauv fai buangh zuqc hnyouv ga'naaiv yiem norm maengc, da'yietv nyungc nor lorz se nor lorz mienh haih souv wuonv wuov daaih tengx ninh mbuo, daaih caux ninh mbuo heuc daux gaux weic ninh mbuo fai daaih orn ninh mbuo hnyouv nor lorz deix mienh. Hnangv meih mv zeiz souv wuonv, meih mv souv zaqc nyei mienh nor, mienh yaac mv haih sienx duqv meih, mienh yaac mv haih daaih lorz meih oc. Yie jangx zuqc maaih norm qangx nor, yie caux deix fin-saeng nziaauc oc, yie mbuo yangh jauv nziaauc, maaih i buo dauh fin-saeng yie caux ninh nziaauc gorngv waac naaic liuz, mv hiuv duqv mienh mv deix, yie yangh jienv gorngv waac gorngv naaic, yie naaic deix jauv caux ninh i dauh fin-saeng naaiv gorngv liuz, yie yangh jienv mingh mv hiuv duqv mv baac zoux maaih i buo dauh janx faaux daaih naaic gaax, O, meih mbuo sienx Yesu nyei mienh? Wuov deix fin-saeng gorngv, Aeqv, zeiz nyei. Ninh gorngv, Yie naaiv mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac zanc norm qangx nyei nziex yiem hongh morz ninh kouv gorx, ninh lamh ndortv aqv. Meih mbuo haih tengx daux gaux bun ninh nyei? Deix fin-saeng gorngv, Mv benx hnyungv, yie mbuo tengx meih daux gaux duqv nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv njang caux siouv wuonv naaic, mienh haih buatc nyei, mienh mangc lorz buatc nyei, dongh ninh qiemx zuqc nyei qangx wuov, ninh lorz nyei. Yiem longx nyei naaic maiv dauh oix lorz Tin-Hungh, maiv dauh oix mingh lorz ninh, maiv dauh oix mangc ninh oc. Mv baac mienh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun zieqv duqv norm qangx, mienh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv zieqv duqv gorngv cing-nzengc mienh caux siouv wuonv yiem Tin-Hungh naaic, mienh qiemx zuqc norm qangx nor daaih lorz ninh mbuo, mbuo buatc hnangv nor oc. Liuz bun yie mingh mangc taux nqa'haav laai naaiv, bun mbuo taux nqa'haav laai naaiv deix Ging-Sou aengx gorngv taux wuov oc, da'faam yiemc da'nyeic nqa'haav kang wuov ninh gorngv taux wuov nzauv ndortv liuz mueiz naaic maiv lamh longc yaac aqc. Gorngv taux naaic, ninh waac naaic se gorngv nzauv ndortv liuz mueiz maaih hnyungv maaih lamh longc? Maiv maaih nyungc-nyungc maaih lamh longc, maiv maaih hnyouv mueiz oc, weic zuqc ninh ndortv liuz mueiz aqv. Meih an meih nyei ga'naaiv nyanc yaac daaih maiv maaih mueiz weic zuqc mv jaa nzauv. Meih an orv daaih heuc zoux siou lauh mv baac weic zuqc ninh ndortv mueiz aqv, mv haih tengx duqv. Daaih fih hnangv nyei hnangv nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo mv haih zoux ndortv mbuo nyei mueiz. Mbuo hnangv ndortv mbuo nyei mueiz, mbuo mv dungx bun zuiz daaih hoic mbuo, mbuo mv dungx bun zuiz daaih ndoh mbuo. Ging-Sou gorngv se da'faanh mbuo zieqv duqv mbuo ziqc zuiz nor, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv se Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv hnyouv nyei guangc mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz. Mbuo zuqc zieqv duqv yiemc Ging-Sou, mv dungx bun Saadaan gorx-baeqc fai nduov mbuo gorngv, meih naaic dorngc ndo haic aqv, meih naaic mv haih da'nqaang aqv, meih mv haih mingh lorz Tin-Hungh aqv. Meih mbuo sienx norm naaiv waac, mbuo sienx deix waac nor, meih mbuo mv da'nqaang mingh lorz Tin-Hungh nor, meih mbuo ndortv mbuo mueiz aqv. Mienh mv haih daaih lorz mbuo, Tin-Hungh mv haih nongc duqv mbuo, weic zuqc mbuo ndortv norm mueiz aqv. Mv dungx bun Saadaan daaih gorx-baeqc nduov mbuo. Yie gorngv zien mbuox mbuo dauh dauh mienh, mbuo dauh dauh mienh gengh sienx gorngv yie gengh maiv lamh longc aqv, weic zuqc yie zoux dorngc aqv, yie zoux duqv ndo haic aqv. Ninh mbuo mv kangv nyiemc nor zuiz. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo dorngc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo gengh zoux dorngc. Mbuo dorngc haaix dauh? Mbuo dorngc mienh zeix nyei jienv nyei, mv baac gauh camv jiex mbuo dorngc mbuo nyei Tin-Hungh. Zeiz nyei aqv. Mbuo jangx duqv Ndaawitv Hungh Diex nyei aqv. Ninh zorngc Tin-Hungh wuov, ninh hnangv naaiv zoux. Ninh dorngc Tin-Hungh, ninh sienx wuov Mbaa^si^mbaa wuov oc. Ninh hnamv dorngc mbuo, ninh sienx wuov dauh sieqv wuov oc, liuz ninh hienx wuov dauh sieqv liuz ninh hnangv nor zoux. Nqa'haav hingv wuov ninh zuiz nuqv cuotv daaih, ninh fiev cuotv Singx Nzung 51 yiemc wuov mbuo dauh dauh doqc hiuv duqv nyei. Ninh nyei waac se, Ziouv aah! Tov meih guangc nyei zuiz, heuc meih mv dungx guangc meih nyei, mv dungx bungx guangc yie, mv dungx guangc meih nyei wuov Singx Lingh yiem nyei maengc. Ninh fiev cuotv deix waac daaih yiem naaic deix waac naaic weic zuqc ninh dorngc norm zuiz, ninh zieqv duqv naaic fiev cuotv deix waac daaih bun mbuo. Hnangv mbuo zoux dorngc zuiz fai mbuo dorngc zuiz naaic, ih hnoi mbuo jangx taux nyiemc Ging-Sou da'nqaang mingh mangc naaic, liuz mbuo haih nyiemc bun mbuo Tin-Hungh. Meih Ziouv aah! Meih nduqc dauh yie dorngc se dongh meih aqv. Yie dorngc da'yietv nyungc, da'yietv dauh se meih. Tov meih mv dungx bungx guangc yie, mv dungx bungx guangc nyei jauv yie, aengx dorh yie da'nqaang daaih yiem longx caux meih. Hnangv nor mbuo cingx daaih aengx da'nqaang duqv mbuo nyei mueiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor mv dungx zoux ndortv mbuo nyei mueiz. Mbuo zoux ndortv mbuo nyei mueiz nor mbuo mv haih tengx duqv ganh dauh, mbuo mv haih benx dang fai haih benx nzauv maaih mueiz haih tengx duqv ganh dauh. Mbuo zuqc dauh dauh zaah mangc mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo dorngc, mbuo zuqc benx dauh dauh nyiemc mbuo nyei dorngc, liuz Tin-Hungh cingx daaih haih dorh mbuo da'nqaang souv wuonv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc hnangv janx gorngv naaiv zoux self check up. Hnangv meih mbuo naaic, mbuo ih zanc nyei mv baac funx daaih yie gox deix mv baac nor oc. Mbuo dauh dauh se zuqc manc-manc hnyangx-hnyangx zuqc mingh mangc check up nyei oc. Ih zanc naaiv mv zuqc mingh hungh mor nyei, ih zanc yaac nor daaih hnamv daaih henv longx nyei, daaih mv zuqc mingh haaix nyei. Mv baac ih zanc gox deix naaiv, hnyangx-hnyangx zuqc mingh buangh ndie-sai bun naaiv baeng nziaamv ndorqc mangc gaax mbuo longx fai maaih haaix nyungc baengc fai haaix nyungc ziux mangc bun naaiv zaah mangc mbuo buonv-sin oc. Naaiv mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei lingh wuonh ni, mbuo hnangv nor zoux nyei aqv. Mbuo naaiv hnoi zaah mangc mbuo nyei lingh wuonh nyei aqv. Mangc taux mbuo lingh wuonh nyei jauv nyei aqv. Mangc gaax mbuo zuqc maaih haaix nyungc mbuo mv horpc fai mbuo zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Mbuo zoux dorngc haaix dauh mbuo zuqc nyiemc zuiz bun mbuo fai, liuz mbuo cingx daaih longx. Zeiz nyei aqv. Hnangv mbuo mv zoux hnangv nor naaiv, mbuo zoux hnangv benx yietc dauh nqorngv-baeqc mienh naaiv, mienh naaic mangc mbuo sienx, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo nyei eix leiz mv fih hnangv mbuo yangh nyei jauv oc. Ga'hlen mienh samx mangc duqv buatc nyei. Mbuo hnamv daaih nzunc baav mienh naaic, nzunc baav mienh naaic mbuo gorngv, Ov, mienh mv nangc mangc mbuo. Mv baac yie mbuox meih mbuo gorngv meih mbuo nyiemc gorngv meih mbuo benx Giduc mienh fai sienx Yesu nyei mienh naaiv, haaix dauh yaac bungx m'zing mangc mbuo. Mangc jienv gorngv haaix zanc meih mbuo zoux zuqc dorngc nor, nuqv daaih gorngv mbuox meih aqv. Gorngv, Ov, meih sienx Tin-Hungh mienh, meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, mv horpc zuqc zoux naaic mv zeiz. Mbuo haiz jiex naaic nyei aqv. Weic zuqc hnangv nor mienh samx mangc duqv buatc naaiv, mbuo zuqc samx mangc mbuo ganh, mbuo zuqc zorc mbuo ganh. Da'nyeic nyungc aqv, mv zeiz mbuo ganh, hnangv jang yie jiez gorn gorngv nor wuov, mbuo benx yietc norm hmuangv doic, mbuo benx yietc norm buonv-sin. Janx heuc accountability. Mbuo ganh oix zuqc tengx mbuo ganh. Hnangv mbuo mangc mbuo nyei doic, ih zanc buatc meih, mbuo mv zeiz mangc gorngv, janx gorngv judgmental, mangc daaih nuqv daaih gorngv nuqv dauh mienh nyei zuiz fai gorngv dauh nyei zuiz. Mbuo nyei mauv se liepc nuoz faaux, mbuo buatc nuoz kouv fai buatc nuoz hmien mv nangc njang naaiv, mbuo haih caux nuoz gorngv, Ih hnoi meih buangh zuqc hnyouv fai? Meih qiemx zuqc daux gaux fai? Fai mbuo buangh zuqc nuoz dorngc naaiv, meih hiuv Ziouv se hnamv meih nyei, gunv daux gaux mingh lorz ninh. Mbuo yietc zungv juangc norm biauv yiem, hnangv janx gorngv naaiv juangc norm nzangv yiem, we're on the same boat, hungx jienv tin-dorngh mingh oc. Mbuo yietc guv yietc zungv juangc yietc norm biauv yiem, hungx jienv tin-dorngh mingh. Mbuo zuqc laanh liepc laanh faaux. Mbuo mv zeiz hnangv wuov ga'hlen wuov corporate wuov, zoux gong wuov oc. Meih oix faaux hlang nor, meih zuqc caaiv ganh dauh cingx daaih haih duqv faaux hlang. Meih oix zoux hlo, meih zuqc caaiv ganh dauh cingx daaih duqv zoux hlo. Ging-Sou mv njaaux mbuo nor. Ging-Sou, Yesu gorngv mbuox mbuo dauh dauh, gorngv mbuo zoux hlo, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix jiex dauh, zoux bou wuov dauh. Yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz naaiv, mbuo zuqc funx mbuo nyei gorx-youz, mbuo dorc caux nziex dauh dauh. Gorx-nongx mbuo, mbuo zuqc orn ninh mbuo, ninh buangh zuqc hnyouv, mbuo zuqc tengx jienv liepc ninh faaux. Cingx daaih aqv, mbuo cingx daaih haih da'nqaang daaih siou wuonv, liuz ninh cingx daaih haih benx nzauv, maaih mueix haih siou duqv Tin-Hungh nyei waac, haih siou duqv lungh ndiev, aengx caux haih benx yietc norm mueix daaih bun ganh dauh yaac haih daaih lorz, haih duqv seix liuz mueix, ninh hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv naaic haih nongx bun ninh mbuo oc. Mv zeiz gorngv ih hnoi, mv baac yiem naaiv mingh wuov ndaangc, hnoi-hnoi mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv mbuo zuqc siou wuonv yiem naaiv lungh ndiev taux Tin-Hungh nyei jauv, taux Ziouv Yesu nyei jauv. Mbuo zuqc cuotv mingh oc, bun lungh ndiev mienh buatc gorngv mbuo naaiv se benx yietc norm mueix yiem tin-dorngh. Hnangv jangx yie gorngv gorn nor wuov, naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv mangc longc Tin-Hungh nyei m'zing mangc lungh ndiev nor, gengh buatc hmuangx haic, gengh buatc waaic hiaangx faaux camv haic. Mv baac mbuo longc Tin-Hungh nyei m'zing mangc, liuz mbuo aengx benx Tin-Hungh nyei dang nor, mienh buatc hmuangx mv baac nor gorngv, O, yie buatc njang deix yiem wuov nyei, yie buatc maaih deix njang yiem naaiv nyei. Deix njang naaic weic zuqc Yesu yiem naaic, Yesu yiem deix mienh nyei maengc. Liuz aeqv, nqa'haav laai bun mbuo dauh dauh zieqv duqv gorngv, mbuo oix zuqc zoux bun ganh dauh jaang nqaatv caux ngorc mbuo nyei Ziouv, dongh dauh Ziouv, dongh njoux Ziouv wuov dauh njoux mbuo dauh dauh nyei maengc. Mbuo maaih ih hnoi se weic zuqc ninh njoux mbuo dauh dauh daaih, mbuo cingx daaih maaih ih hnoi. Aamen nyei fai? Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh ih ndorm oc. Ging-Sou se mbuo naaiv liuz tov Tin-Hungh dorh mbuo dauh dauh.